Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pernyataan sikap kami pecinta burung di Kecamatan Sepaku, Kabupaten Penajam Pasir Utara sepakat anti berita hoax. Setuju. Setuju. Kami pencinta burung di Kecamatan Sepaku, Kabupaten Penajam Pasir Utara sepakat menolak berita hoax yang memecah belah kerukunan umat. Setuju. Kami pencinta burung di Kecamatan Sepaku, Kabupaten Penajam Pasir Utara menghimbau masyarakat tidak mudah terprovokasi berita hoax. Setuju. Kami pencinta burung di Kecamatan Sepaku, Kabupaten Penajam Pasir Utara mendukung sepenuhnya Polri mengusut dan memproses hukum penyebar hoax. Setuju. Mari kita lawan penyebar hoax. Yes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.